Malä kɛ nhiam kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ŋot kɛn kɔn rɛy ruac mɛ dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä ji̱n ba ku subscribe kɛ ɣöö dee lär tin lat kɔn kɛ kɛ thok nɛy ti nath dee kɛn kula cu gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ i̱ dee kɛ ɣöö thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ mal kä mɛn ca wä lat rɛy wec kä Maiwut ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ mal kä mɛn da̱a̱n ɛn ca wä lat rɛy wec kä Maiwut. Ce̱tkɛ min ca liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɣöö mal ɛn lat kɛ rɛy wec kä Maiwut wëë gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti ŋuan kɔn a ci wen wi̱ni, man di̱tni diɛɛni kɛ nath diaal tin di̱t, ci kɛn mal ɛmɔ ci kɛn wä thi̱n. Kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Gajak kiɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɛri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, cikɛ cop rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ nath tin kɔn la Gajak tin te rɛy wec kä Maiwut, kɛ nɛy ti kɔn te kä Luŋ Cuk kɛn diaal cikɛ cop rɛy wec kä Maiwut kɛ kui̱ mal kä mɛn lat kɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ci ji̱ wec diaal tin te rɛy wec kä Maiwut cikɛ mal ɛmɔ ci kɛn ɛ tuɔk kɛ mal. Di̱t Nuɛr tin di̱t ka ɛn rɛy mal ɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ kɛn ɛmɛn kɛ ŋuɛ̈ni diaal cikɛ wä thi̱n, lo̱ ci kɛn mal ɛmɔ ci kɛn ɛ lor kɛ tɛth lɔaac. Ca lat ɣöö ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ bä cikɛ ben rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ mal kä mɛ lat kɛ rɛy wec kä Maiwut. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee Maiwut derɛ tekɛ mal kiɛ dee rɛy Gajak ɛmɔ kɛɛliw derɛ tekɛ mal. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat kɛ go̱o̱r kä ɣöö ba mal dan go̱o̱r kɛ dee nöŋ rɛy wec kä Maiwut kiɛ rɛy Gajak kɛɛliw ba jɛ lat ɛ gɔaa. Ɛ nyɔk rɛy mal kɛn ɛmɔ mɛ lat jɛ kɛ kui̱dɛ ɛ ɣöö bi naath diaal ɛn kɔn tin la Nuɛr bikɛ tekɛ mal bä kamnikiɛn. Ce̱tkɛ Gajak ti kɛn kɛ key kɛ ji̱ Nasir kiɛ Gajiok, kä te Gajiok ti kɛn kɛ key kɛ ji̱ Akobo, ji̱ Akobo ti kɛn kɛ key kɛ ji̱ Pangak kiɛ Bentiu. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö mi wä Nuɛr wä kɛn tekɛ mal, jɛn ɣöö bi ro̱l Nuɛr kɛɛliw bɛ gɔaa. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lat kɛ mal tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ kɛ ɣöö ba kam nɛn tin kɔn tin tekɛ gagaŋni, ba jɛ la̱th lät kɛ ɣöö bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ guic ɛn ɣöö Nuɛr ɛ do̱r kä derɛ tekɛ mal kamdɛ kä ruaadɛ. Ɛn täämɛ mal lat kɛ rɛy wec kä Maiwut go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö Gajak bikɛ tekɛ mal kamnikiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ cieŋ kɛ jɛ, kä dee kɛn wec Nuɛr dee kɛn ɛ nöŋ mal kɛɛl. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ca lat kɛ kui̱ mal kä mɛn wëë wä ɛn täämɛ rɛy wec kä Maiwut. Ɛn mal dan wa la rɛy wec kä Maiwut bä ca jɛ thiek bä kɛ Kuoth kɛ ɣöö te ji̱ luaak Kuɔth diaal tekɛ thi̱n. Ɛn mal lat kɛ cualɛ Nuer Christian Youth for Peace kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱o̱r kɛ ɛn ɣöö dee te kamni nath kɛnɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ruac Kuɔth bä derɛ wä raar kamni Nuɛri. Nɛmɛ ɛ jɛn dan iliŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal.